Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. 9 май, Уллу Хорламны джарыкъ байрамы Черкес шахарда къууанч халда ётдю. Учкуланда, халкъланы шокълукъ къаласында, миллетибиз кёчгюнчюлюкден къайтханына аталгъан къууанч джыйылыу болду. Санкт-Петербургдан келген артистле къарачай халкъны кёчгенине аталгъан спектакльни Учкекенде кёргюздюле. Джёгетей аягъында халкъыбызны джангырыу кюнюне аталып, ат чаришле болдула. Джигитлик унутулмайды. Джигитлени атлары ёмюрледен ёмюрлеге атлай, джаш тёлюню джюреклеринде джашайдыла. Уллу Хорламны белгилей 9 май байрамны аллы бла республиканы башчысы Темрезланы Рашид эмда правительствону, парламентни депутатлары, министерстволаны къуллукъчулары, Уллу Ата джурт къазауатда джан берген джигитлени сыйларын кёре, ёмюрлюк отну къатына гокка хансла салдыла. Бютеу къралыбызда кибик, бизни республиканы правительствону аллында Уллу Хорламны кюнюн къууанч халда белгиледиле. Байрамда Джанкёзланы Медина да болгъанды. Уллу Ата джурт къазауат дунияны башына эм къанлы, эм кёп ёлюм келтирген урушланы бири болгъанды. Анга адамы, джууугъу, тенги къошулуп ачымагъан бир юйдеги да болмаз. Ол себепли болур, 9 май байрамгъа хар ким да кёзлеринде джыламукъла бла ёлгенлени эсге тюшюре тюбейди. Къарачай-Черкесияны правительствосуну аллында майданда Уллу Хорламны парады болду. Джыйылгъан халкъны аллында республиканы башчысы Темрезланы Рашид, джамагъат, политика къуллукъчула сёлешдиле. Барысы да бу Уллу Хорлам ючюн уруш тюзледе къаллай бир адамыбыз къазауатны тюзлеринде къалгъанларын, джигитлерибизни юсюнден хапар айтдыла. Адам саны бизнича гитче миллетден 25 джигит джаш чыкъгъанды. Алай а заманны къыйынлыгъы, тюрлю-тюрлю керексиз чурумла бла кёчгюнчюлюк да къошулуп, къуру 11 адамыбызгъа Алтын Джулдузну медали берилгенди. Къалгъан уланларыбызны атлары айтылыр, джигит атлары да табылырла деп ышанабыз. Энтда хар кюн сайын излеучю отрядланы кючю бла Уллу Ата джурт къазауатда джан бергенлерибизни таба, белгили эте барадыла. Аланы атлары ёмюрде да унутуллукъ тюлдю. Бюгюн былайгъа келген адамланы хар бирине да джюреги къууанып, кёллери кёлтюрюлюп, Уллу Хорламны кюнюн белгилейдиле. Кёлюбюз бюгюн артыкъ джарыкъды. Бизни къарт аталарыбыз, къарт аталарыбызны аталары, къарт аналарыбыз этген джигитликни игилиги бла биз бюгюн ма быллай мамыр кёкде, ма быллай ариу хауада джыйылып, аны байрамларгъа, Уллу Хорламны байрамларгъа мадарыбыз барды. Уллу къазауатны заманында ауушханларыбызны Аллах джандетли этсин. Бюгюн саулагъа Аллах энтда узакъ ёмюр берсин. Бизни тёлюге, энди келлик тёлюлеге да Аллах къазауат ачысын сынатмасын. Багъалы адамларыбыз, Уллу Хорлам бла алгъышлайма. Аллах бу хорламланы энтда да кёргюзтмесин бизге. Быллай къазауат да этип, аны адамларыбызны эсибизге тюшюрюп къыйналмайыкъ. Аллах игилик, тынчлыкъ, саулукъ берсин барыбызгъа да. Кюнден кюннге республиканы ичинде да къазауатны кёзю бла кёрюп, кеси сынагъан ветеранларыбызны саны таркъая барады. Алай болса да, арабызда 100 джыл болгъан ветераныбыз, дунияда эм къаты Ржев урушну джигити Къанаматланы Абдулну джашы Хамит быйыл Путинни чакъырыуу бла Москвада болгъан парадха къараргъа баргъанды. Ол къазауатны аллындан ахырына дери уруш этгенди. Талай кере джаралы болгъанды. Хорламны кюнюне уа Германияны джеринде тюбегенди. Бюгюннгю парадда джаш адамла ветеранлагъа, джыллары келген адамлагъа сый бере барадыла. Хурметли джамагъат, ма бюгюн кюн джарыкъча, джюрегибиз да джарыкъды. Нек десенг, 77 джыл Уллу Ата джурт къазауат бошалгъанлы. Кёресиз, ара майдан адамдан толуду. Барыбыз да къууанч этебиз. Саулай СССР-де, Эресейде да эм уллу байрамланы бириди десек, джангыллыкъ тюлбюз. Саулай СССР-де миллионла бла адамла къалгъандыла къазауатда. Бизни гитче миллетчигибизден 16 000 адам кетип, тогъузу къайтмай къалгъанды. Ма бюгюн аланы эсге тюшюре, разылыгъыбызны билдире, ма бу байрамны этебиз. Аллах мындан ары бир миллетге да къазауат сынатмасын. Бола тургъан къазауатла да бошалып, чууакъ кёкню тюбюнде минг-минг джылланы рахатлыкъгъа бёлюне джашайыкъ. Джылладача быйыл да республиканы правительствосуну аллында Ёлюмсюз полкну адамлары да джыйылгъандыла. Аланы хар бирини къолунда Уллу Ата джурт къазауатны кёзюуюнде джанларын, къанларын аямай, джау бла къазауат этген джигит джашланы, къызланы суратлары барды. Аланы этген джигитликлери ёлюмсюздю. Ёсюп келген джаш тёлюню джашау джолларына юлгюдю. Ёлюмсюз полкну аллында республиканы башчысы Темрезланы Рашид Ата джуртну сакълай джан берген джигитлеге сый-махтау бере сёлешди. Аланы кючлери бла бюгюннгю тёлю рахатлыкъда, мамырлыкъда, кеслерини эркинликлери бла этген муратларына джете джашайдыла. Энди къазауат болмасын, рахатлыкъ джашар кюнлерибиз кёп болсунла, ёсюп келген джаш тёлюню насыплы, къууанчлы кюнлери кёп болсунла. Джанкёзланы Медина, Бердиланы Расул, джангылыкъла Арамайдан. Къарачайны эски эллерини бири Учкуланда, Халкъаны шохлугъуну къаласында халкъыбызны туугъан джуртуна къайтып келген байрам кюнюн джарыкъ халда белгиледиле. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Халкъыбызны туугъан джуртуна къайтып келген байрамны Учкуланда да белгиледиле. Бери Халкъланы шохлугъуну къаласына бютеу республиканы миллетлерини келечилери бла бирге Пятигорск шахардан Учкуланны сыйлы адамы Кайшев Владимир да келген эди. Къууанч джыйылыуну ача Къарачай районну башчысы Кушетерланы Спартак джыйылгъан миллетни байрам бла алгъышлап, сёзню республиканы башчысыны заместители Семенланы Ахматха берди. Ол миллетибизни ызына къайтханы бла джерчиликде, малчылыкъда, хар не тюрлю ишде да джигер урунуп, алчы оруннга чыкъгъанын, мындан ары да кесини адети бла, намысы бла джашап баргъанын айтды. Ызы бла Кайшев Владимир Григорьевич, Общественный палатаны тамадасыны заместители Гочияланы Борис, дагъыда башхала Къарачайны чыкъгъан джеринде джашагъан миллетни алгъышладыла, уллу джетишимле теджедиле. Шохлукъну къаласыны ичинде, Къарачай-Черкесияны ичинде джашагъан миллетлени ашлары, сууларындан да, кийимлеринден да кёрмюч салыннганды. Республиканы ичинде атлары белгили адамланы суратлары да тагъылады. Къаланы бир бёлмесинде уа халкъыбызны эт хычынларындан этиуден конкурс ачылгъанды. Былайда къызла кеслерини усталыкъларын кёргюзедиле. Хычынны дженгил этген бла къалмай, аны татыууна да уллу эс бёлюнеди. Эшик аллында арбазда уа джашла хычынланы къысха заманны ичине ким кёп ашаса деген эришиуню бардырадыла. Быллай зат чамны, накъырданы кёргюзгенин халкъгъа белгили этеди. Арбазда байрам уллуду. Бир джерде къызла бла джашла тепсейдиле, бир джерде артистлерибиз джырлайдыла, биринде уа джашла къой союудан эришиуге къарайдыла. Эм алгъа къысха заманнга къойчу Бегиулланы Борисни джашы Казбич чыкъды. Биз андан хапар сордукъ. Мен ангылагъаннга кёре, къарачай миллет мал бла ёсгенди да, ол всё равно малны къыйырында тургъан адамгъа несин да этерге керек болур. Аны бла мал къыйырында, юйде, къарачай элде мал тутмагъан юй джокъду. Барыбыз да къышда, джазда союмубузну эте, кесибиз кесебиз. Киши келип бизге андан-мындан кесмейди. Аны бла кесибиз кесибиз бла сынгай, биз тренироваться этип айланмагъанбыз. Кесибизча алай кесген болмасакъ. Миллетим джашагъаныча ма бу тау миллетинде къууанч бла джашар насыпны Аллах берсин. Тюз айтады ол, элде джашагъан хар не тюрлю джумушну да эте билирге керекди. Алайсыз мында джашагъан кимге да бек къыйынды. Ма Бижиланы Магомет кесини къарачай тукъумну аты бла Минги тауну башына чыгъып тюшгенди. Бютеу дунияда Гиннесни рекордла китабына аты джазылгъанды. Ол да, аны тенглери да джигитликни орденлерине тыйыншлы болгъандыла. Бу кюнню бизни къарачай миллетге магъанасы бек уллуду. Мындан алда 65 джылны тюзлюгю джетип, Къарачайны туугъан джуртуна къайтханды. Унутуп да къоймазча, джаш тёлю да билирча, быллай къыйынлыкъланы да кёрюп, ызына къайтып, ма бюгюн кюлюп-ойнап, миллет джашнап ёседи. Тюзлюк тюзде къалмаз деген сёз барды да Къарачайда къартладан келген. Вот, ол сёз джетип, тюзлюк болгъанды, ызыбызгъа къайтханбыз. Халкъыбызда тиширыулары джигерликни юлгюсюн кёргюзтедиле. Кёчгюнчюлюкню къыйын джылларында тёрт къызыбыз уллу къралыбызны алтын джулдузларын алып, «Социалист урунну джигити» деген атха тыйыншлы болгъандыла. Аланы ызы бла баргъан тёлю бюгюнлюкде кеслерини къол ишлерин кёргюзедиле. Миллет аллыра келе турады. Келген джылыбыз бла быйылны арасы миллетни саны юч кереге ёсгенди. Мен анга бек къууанама. Тас этерге деп ары элтген къралыбыз тас да болмай, ызына да келип, санын юч кереге кётюрген миллет. Ол мындан ары джашаргъа буюрулгъан миллетди. Аллах кёп джашатсын. Таулу джуртда байрам кёп заманнга барды. Мындан ары да миллетибиз къыйынлыкъ кёрмей, къууанчлагъа бёлене, рахатлыкъда, мамырлыкъда кёп джашасынла. Топчаланы Ахмат, Джигутанов Роберт, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, бусагъатда рекламагъа къарагъыз, андан сора бериулерибизни бардырлыкъбыз. Окна в рассрочку! Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. С 10 по 12 июня во Владивостоке состоится телевизионный фестиваль «Человек и море-2022». Лучшая морская документалистика России на большом киноэкране. Заявки принимаются до 1 июня. Все подробности на сайте vestiprim.ru фестиваль. Имущественные налоги устанавливаются региональными и местными органами власти, и поэтому размеры ставок и льготы зависят от местонахождения имущества. Вы можете получить подробную информацию о них по каждому муниципальному образованию на сайте налог.ру в специальном сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам». Для этого выберите вид налога: транспортные, земельные налоги или налоги на имущество организаций или физических лиц. Укажите налоговый период и муниципальное образование. Система выдаст информацию о законах субъекта Российской Федерации и нормативных правовых актах органов местного самоуправления, которые устанавливают налог на соответствующей территории. В соответствующих документах содержится подробная информация о всех элементах налогообложения: ставках, сроках уплаты налога, местных и федеральных льготах и документах, которые необходимо представить для подтверждения льгот. Обратите внимание, что федеральные льготы применяются на всей территории Российской Федерации и не могут быть отменены решениями региональных и местных властей. При помощи этого сервиса вы можете самостоятельно и быстро узнать информацию по имущественным налогам в любом месте нашей страны. Пользуйтесь. Желаем успехов! Уллу Хорламны кюнюне атап, школлада кёп тюрлю зат этиледи. Совет Союзну джигити Къасайланы Османны атын джюрютген Хурзук элни орта школунда да аламат музей барды. Анда сохталагъа Уллу Ата джурт къазауатны джигитлерибизни юсюнден хапар айтханлай, кёргюзтгенлей турадыла. Джанкёзлени Медина Къарачайны бешигинде, Хурзук элде болгъанды. Къарачайны ийнагъы, джомагъы, Хурзук ариулугъу бла, хауасыны кирсизлиги бла кесине тартханлай турады. Аны бла къалмай, эсинге былайдан къаллай джигер, джигит, миллетлерин, къалларын сюйген адамла чыкъгъанларын тюшюрсенг, бютюн да махтанырынг, ёхтемлениринг келеди. Хурзук элни орта школуну арбазына киргенлей огъуна ангылайса, былайда джаш тёлюню миллетлерине сюймекликде, мийик патриотлукъ сезимлени сингдириуде ёсдюргенлерин. Совет Союзну джигити Къасайланы Мусаны джашы Османны уллу эсгертмеси школда окъугъан сабийлеге джигитликни юлгюсюча сиреледи. Ичине кирсенг а, аламат музей, анда да бу элден чыкъгъан джигитлени юсюнден кёп хапар билирге боллукъдула мында окъугъанла да, къонакъла да. Бизни ма бу гитче элчикни ичинден кёп неме чыкъгъанла, белгили адамла чыкъгъанла. Ма къазауатха кетген сагъатда бизни элден 845 адам кетген. Къазауатдан 400 бла джарым адам къайтхан. Къалгъанла анда джан бергенле. Неме ючюн, миллети ючюн, джашауу ючюн, хар барысы да алай этгенле. Алагъа аталып, ма бусагъатда этилген музей, алагъа аталып этгенбиз. 1991-чи джыл башлагъанбыз алай этип, джыйып, хар ким не заты болгъанны да. Былайда ёсюп келген тёлюню биз, мен анга уллу неме береме, военно-патриотический воспитаниягъа. Ма былайда аны бла ишлеген этебиз. Аны ючюн ма музейге хар джыл сайын къошулуп, этилип барады. Хар сабий ангыларгъа керекди, этерге керекди. Тамблагъы кюн не боллугъун билирге керекди. Къралын, немети, сакъларгъа керекди. Бизни школубуз Къарачайны джигити Къасайланы Османны атын джюрютген амалтын биз военно-патриотический направлениягъа уллу эс бёлебиз. Ма бу зал боевой славы бизде элчилерибиз, къазауатха баргъан элчилерибизге аталгъанды. Андан къайтханлагъа, къазауатдан къайтханлагъа, къазауатдан къайтмагъанлагъа аталгъанды. Бу залда бизде мероприятияла, джыйылыула кёп боладыла. Ма бюгюн да бек уллу дерс болду сабийлеге, Магометлени Солтанны юсюнден, Къасайланы Османны юсюнден, Семенлени Владимирни юсюнден кёп хапар айтылгъанды. Аллай дерслерибиз кёп боладыла. Хурзук школда Къасайланы Османны, Махаметланы Солтанны неда Семенланы Владимирни юсюнден билмеген бир сохта да джокъду десек, джангыллыкъ тюлбюз. Къайсына сорсанг да, толу джууап берликди. Къасайланы Осман 121-чи партизан полкну Могилёвда командири болгъанды. Осман башчылыкъ этген партизан отряд кёп танкаланы, немецлени кюйдюргенди. Хурзук школда Ата джурт къазауатха уллу эс бёлюнеди. Иги да дейсе, бизнича адам саннга кёре джигитлери бла Эресейде биринчи орунну алгъан миллет аланы юлгюде тутады. Джанкёзланы Медина, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла», Къарачай-Ёзен. Тюненесин унутхан халкъны тамбласы да болмайды. Узакъ ёмюрлени ичинде уа халкъыбыз кёп затланы сынагъанды. Кёчгюнчюлюк да аланы бириди. Къарачайны ата джуртуна къайтхан кюн Чычханчыланы Мамурну бюгюнча эсиндеди. Быйыл къарачай миллет кёчгюнчюлюкден къайтханлы 65 джыл толса да, аны кеслери сынагъан адамланы эслеринден кетмейди. Ёсюп келген тёлюле миллетибизни тарихинде эм къара кюнлерини бирини юсюнден билир ючюн сюргюнде болгъанла бла тюбегенлей, ол кёзюуню юсюнден хапар айтханлай туруучанбыз. Ол джыллада тёлюлени джазыулары бир-бирлерине ушайды. Черкесск шахарда джашагъан Къоркъмазланы Ахматны къызы Мамур 5-6 джыл болгъан сабий болуп кетгенди сюргюннге. Тёрт къарнашы, эки эгечи уллу башлы юйдеги, бир-бирин тас эте, кимин джолда, кимин а тапхан да этмей, инджилип джетгендиле Къыргъызиягъа. Анда Военная Антоновка деген джерге тюшгендиле. Бир-бирин табып, энди уа джашаргъа кюрешейик дегенлей, тыш джуртда хауа джарашмай, бир эгеччиги ёлгенди. Поезд тохтаса, хар ким бир-бирине хапар берип, адамын излей эди. Джукъ айтмай эдиле анга. Сора андан биз да суучукъдан да ичерип адам, джукъ да тапмайын, бери къайтсакъ, поездибиз кетип тебиреп къала. Поезд кетсе, алайда джугъубуз да къаллыкъ тюл эди, ёллюк эдик. Киштикле болмаса, джукъ айланмай эди. Ёлюклени юсюне киштикле минип айлана эдиле. Къап-къара, къара кёсеу болуп. Сталинград. Бусагъатда Волгоград деп алгъан. Волгоград. Да барабыз да, андан Азиягъа тюшебиз. Азияда ол Перелескадан кетген звено джокъ. Къалгъанла бир-бирин тапдыла да, биз Къыргъызиягъа тюшген эдик. Бир иги колхозгъа тюшдюк да, алайда ол колхоз, насыпха, ол атабыз юйде болгъаны. Мамур Къыргъызияда окъуп, аны тенглиле бла ишлеп, сюргюнде болгъанларына да къарамай, ишде тирилиги, джигитлиги бла белгили болгъанды. Ариу таулу къыз 56-чы джыл кесини джашауун Чычханчыланы Абдурахман бла байламлы этеди. Кёп да турмай Кавказгъа кетиу хапар чыгъады. Мамур кёп сагъыш эте турмайын, юйдегиси бла ата джуртуна атланады. Башыгъызгъа бошсуз, къайры сюйсегиз, ары барыгъыз деген. А Къыргъызияны тамадасы уа, былай къалсынла, меннге бу элде не сюйселе да этип берейим деген эди. Унамагъан элле къарачайлыла. Огъай, кесибизге. Кетейик элибизге деп тохтагъан элле. Къалай этдигиз да, сора бери келгенигизде, юймю ишледигизми арада? А бери келгенибизде, Акъ Джалбаш юйлери бар эди, дей эди. Иги джашагъанла. Но алып кетип тура элле, джокъ этип. Къуру стенасы бар эди, къабыргъасы. Андан ол къабыргъагъа барып, чегетден отун, неме, агъач кесип келип, джангыдан шифер бла башын джапдыла. Мамур уллу аламат юйдеги ёсдюргенди. Алты къызы, 20-дан артыкъ туудугъу барды. Болгъан сабийлерине да баш билим алдырып, бирер онглу адам болгъандыла. Кюеулери, джууугъу, тенги бек сюедиле, багъалатадыла таулу амманы. Ачлыкъны, джалангачлыкъны ёмюрден айтып, ингир сайын бизге да сингдирип, я Аллах, ол алай айтхан кюнюнде, Мамур, бюгюн къалай, быллайланы къалай кётюргенле, бизлени кётюраллыкъ тюйюлбюз, я Аллах, сен бир джазыкъсын деген кёп кечелени, кёп кюнлени алгъыш этген кюнлерибиз барды. Къазауатны да кёрюп, кёчгюнчюлюкню да кёрюп, бир неме къоймайын, къум ёзенледе болгъанны да кёрюп, энтда ызларына юйдегили болуп, айланып келип, алты сабийни ёсдюрюп, барына да окъул, билим бердирип, аллай ата-анагъа Аллах 100 джылла саулукъ берсин. Огъурлу адам, тынч адам, къайдам, алты къызны ёсдюрген, алты кюеую, бир керексиз джерин кёрмегенлей, ма, бир 40-50 лет мен былагъа къатышханлы. То есть, 40-50 джыл болады мен былагъа къатышханлы. Бир чийсиз джерин кёрмегенме. Аллах саулукъ берсин, муратына бюгюннге дери джете келген, мындан ары да джете барыр насыпны Аллах берсин. 65 джыл ётдю къарачай миллет сюргюнден ата джуртуна къайтыб келгенли. Энди бир миллет да сынамасын биз кёрген къыйынлыкъны. Чууакъ кёкню тюбюнде халкъыбыз къууанчха, мамырлыкъгъа бёлениб, кёб джылланы джашасын, джашнасын. Джанкёзлени Медина, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла», Теберди шахар. Гитче Къарачай районда да Къарачайны джангырыу кюнюн белгиледиле. Анда Санкт-Петербургдан актёрла Къарачайны келгенини, кёчгенини юсюнден салгъан «Вершина» атлы спектакли болду. Къарачай миллетни сюргюнде кёрген къыйынлыгъын суратлагъан «Вершина» деген спектакльни продюсер эмда автору техника илмуланы доктору, профессор Минкин Денисди. Ол Курчатов атына институтда ишлеген заманда миллетни тинтиу аралыгъыны тамадасы болгъан. Быллай ишде уллу сынамы болмагъанлыкъгъа, къарачай миллетни юсюнден джазаргъа, спектакль салыргъа мурат этгенди. Сюргюнде миллетибизге джетген къыйынлыкъны кеси кёзю бла кёрген Биджиланы Билалны айтхан хапары Денисни джюрегине тюйрелиб, эсинден кетмей кёб тургъаны бла башланнганды джазыб. Ай медет, Билал кеси спектакльге къараялмагъанлай дуниясын ауушдургъанды. Биджи улудан сорар эм, Горкада джашагъан Байрамукъланы Абугалийни юйюнде Минкин кёб кере болгъанды къонакъда. Абугалийни да айтхан хапары эсинде болуб, алагъа кёре салгъанды спектакль. Байрамукъ улуну юй бийчеси Гоккаджан кеси къолу бла этиб, келген къонакълагъа барысына да саугъагъа джюн кёлекле бергенди. Къарачай миллетни кёре тургъанды да алайда. И аны бла къарачай миллетни, къайдам, къалгъан миллетлени да, ол кёчгюнчю миллетлени юсюнден, къайдам, бир спектакль этерге эсине тюшюб, аны бла бизге келе тургъан эди ары дери да. Биз бла да, бизни бла да иги дружно джашагъан, неме, шокъ джашай эдик. Сора бир джолда меннге сорады бу, былай-былай, былай-былай этерге, бир спектакль салыргъа мени кёлюме келиб турады. Сен не дейсе мунга, дейди да. Да мен, Аллах, Аллах, бек къууанныкъ эм алай болса. Энди мен да кёрген затымы, билген затымы айтайым сеннге. Мен да мындан 7 джыл болуб кетген джаш болгъанма. Ол къыйынлыкъда, ачлыкъда, къайдам, къыйын заманлада сабий болсанг да, эсли боласа ол заманда. Ол токъ сабийча тюлдю да, ач сабий кёб затны биледи. Айтама, былай-былай, ма былай, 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 энди ол кёрген, билген затларымдан хапар айтама да, бу да анга бир кесек расстроиться этеди, сора: «Давай энди бир башлаб кёрейим мен, сен муну джакълай эсенг, хош кёре эсенг», — дейди. Да Аллах, Аллах, мен бек разы боллукъ эдим. Мен да билген затымы айтайым дейме да, билген затларымдан айтама бир талай зат. «Вершина» атлы спектакльни премьерасы бир джыл мындан алгъа Санкт-Петербургда баргъанды. «Пандемияны къыйынлыгъы бла сизни республикагъа келалмай къалгъан эдик», — дейди Минкин Денис. Домашний уют, забота родителей — это любовь. Уллу къыйынлыкъны кёрген къарачай миллет туугъан джерлерин, ата джуртларын бек сюйгенлерин билдиредиле. Аны бла бирге уллу сынамладан ёте, бетлерин атмай, тыш джуртлада къалмай, джигерликни, джигитликни юлгюсюн кёргюзгенлерин суратларгъа кюрешгенбиз спектаклибизде. Молчать! Посмелее! Её отец и мой свёкор в прошлый раз приходил сюда отмечаться больным. Он вернулся и умер. Все это видели. Полумёртвый приходил. И что? И что? А моих отца и мать расстреляли те, кому вы помогали. А его три сына, три моих брата геройски погибли на фронте, сражаясь с фашистами. Это правда. Об этом даже писали в газетах. Успокойся, Фатима. Об этом всем известно. Санкт-Петербургда спектаклибизге бек иги джылы тюбегендиле. Алай а бизни муратыбыз келиб, Къарачай-Черкесияда кёргюзюу эди, дейди спектакльни режиссёру Сергей Пронин. Гитче Къарачай районну башчысы Байрамукъланы Рамазан артистлени, режиссёрну, продюсерни эмда авторну махтау къагъытла бла белгиледи. Кёб джылы сёз да айтды. Джыйылгъан джамагъат да харс ургъаны бла джаратханларын эмда разылыкъларын билдирдиле. Джанкёзланы Медина, Диналаны Алла, Урумов Ислам, Гитче Къарачай район. Жёгетей аягъында къарачай халкъны джангырыу кюнюне аталыб, ат чабдырыудан уллу эришиуле болдула. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Бюгюн республиканы хар бир район аралыгъында да, эллеринде, шахарларында къарачай халкъны ызына туугъан джуртуна къайтыб келгенли 65 джыл толгъанына аталыб къууанч джыйылыула этедиле, спорт эришиуле боладыла. Джарыкълыкъ юйледе артистле концертле кёргюзедиле. Джюгютей аягъында уа республиканы администрациясыны болушлугъу бла ат чапдырыудан эришиуле къурагъандыла. Джыйылгъанланы аллында республиканы башчысыны администрациясыны тамадасыны заместители Семенлени Ахмат чыгъыб сёлешди. Бюгюн миллетибизни къайтыб келгенине 65 джыл болгъанда, ма, глава республиканы аты бла, Рашид Борисбиевич Темрезовну аты бла келиб, мында Джугутинский районну поздравить этдик миллетни. Бюгюн керти праздникди да, 65 джыл уже, ол замандан къартларыбыз аз къалгъанды. Ма бусагъатда бир-эки къарт барла, ма бусагъатда вручать этерикле да, неме этерикле да аз болуб баралла. Джаш адамгъа, джаш тёлюге кёргюзтюрге керекди да, къалай болгъан, не болгъан, къаллай джолланы ётгенле, неме, билсенг, уже алгъа баргъан тынчды. Аллах миллетибизни сакъласын. Бюгюн уллу байрамыбызды. Барын да алгъышладыкъ, ма бусагъатда да энтда алгъышлайбыз. Бизни халкъыбыз кёчгюнчюлюкге кёб къыйынлыкъланы сынар ючюн къалмай, тюз джартысын да тас этиб, ызына туугъан джуртуна къайтыб келиб, бюгюн а аякъ орунлу болуб ишлеб, атын махтау бла айтдырады. Анга ма бюгюн баргъан ат чапдырыула шагъатдыла. Кесибизни атларыбыз башхаладан артха къалмай алчылыкъны кёргюзедиле. Къарачай миллетибизге кёчюб келиб кюнюне, сабийликден былайла бла джангы кюрешиб башлагъанма. Аллах айтса, мындан ары да кюреширме. Барысына да мал, джарыкълыкъ, игилик, саулукъ берсин Аллах барыбызгъа да. Бери ат чарыш этерге бютеу республиканы атчылары келгендиле. Аланы арасында ингилиз тукъумлу атла да бардыла. Алай болса да, бизникиле артха къалмайла. Алчы орунланы аладыла. Ат чапдырыугъа къараб тургъан джаш Лайпанланы Хаджи Дауут аны юсюнден айтады. Уллу гюнахы болмагъан миллетни, талай бизни бла бирге миллетни ары кёчюрюб ийиб, андан талай джылны эр кишилери къазауатда ёлюб, къартлары, джашлары да Азияда ачдан ёлюб, сабийлеге ёксюзле къалыб, къайдам, къазакъ, узбекле аланы да кеслерине алыб. В общем, къыйынлыкъ деген ма олду. О, бу праздник десенг, эсинге тюшеди анда ауушханла, анда ёлгенле, ачдан да, ауруудан да, неден да, къазауатда кетген къартларыбыз, джашларыбыз. Энди бу бизге къууанч болмай, байрам болмай, къалай болсун? Аны къызчыгъы уа Къарачайны юсюнден назмуланы айтады. Я карачаевка, и этим я горда. И пусть услышат снежные вершины, что я и мой Кавказ навек едины. Здесь всё моё, и горы, и судьба. Я карачаевка, и этим я горда. Во мне живут аланские заветы. Я в доблести дедов ищу ответы. Халкъыбызны белгили уланы, ат чапдырыугъа кесини сохталарын эмда атларын алып келген Къарачайны атын кёп джылланы халкъла арасы чарышлада айтдырып тургъан жокей Токъланы Махмут да келип къошулгъанды. Ол Совет Союзну заманында тыш къралланы арасында болгъан эришиуледе алчылыкъны алып тургъанды. Бюгюн да кесини ишин къоймай бардыргъанлай турады. Ма бусагъатда 2500 метрге чапхан джаш Байрамукъланы Ратмир биринчи оруннга чыкъгъаны бла бизге хапар айтады. Атны мен эртден бери таныйма. Ну, быйылны, эки джылны ишлеп турдум мен. Скачкала болмадыла. Быйылны тенгим ишлегенди да, Аллахха шукур, тюз ишлегенди, тап ишлегенди. Иеси, къайдам, кючлю къарайды ол атына, сюеди атын. И, къайдам, ат да аны къууандырады. Ат чапдырыуда алчы орунланы алгъан джашлагъа кубокла бла махтау грамотала, ачха саугъала бередиле. Келген адамланы кёллерин кёлтюрюрге деп, Джюгютей аягъыны артистлери сахнада джырладыла, концерт кёргюздюле. Чотсаланы Ахмат, Халкечланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Бюгюн республикабызда джауумлуду. Орта тергеу бла кюндюз 4-5 градус джылылыкъ барды. Кече уа андан тёбенди, 2-3 градус боллукъду. Тау районла суугъуракъдыла, анда къар къатыш джангур джауарыкъды. Кюндюз 3-4 градус джылылыкъ болса да, кечеле сууукъдула, 1-2 градусха дери тёбен тюшерикдиле. Черкесск шахарда эртденден башлап ингирге дери шылпы джангур джауарыкъды. Алай болса да, 9-10 градусха дери джылылыкъ сакъланныкъды. Кечесинде да 5-6 градус боллукъду. Ыйыкъны аягъына кюн ачылып, джылы болгъаны бла, таулада кюртле юзюлюрге боллукъдула. Ары солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырады.